Oh ba, lobor ta ingram pe le. Ili le ingpai pe ta yo, ingpai abang ta ave lapen pan pe de, pan abang ta ave masi, oh ba de, ili ta ko-ansi klem unji ma la ho. Oi Koching, na la ho. Lo ne ma. Pani pini em ok chodun pensi nonsi vang lang yo. Bia dun ko. Ang ta ko, malo so chingki na ho. Kamari ko ho, ke, de ko. Neke kedam dai tong ho. Pilo. Men di ko kiat ho. Nom lo me ho. Kali non la chingki le pen, nang parni si nonsi damlo. Hopu mathon le aphe. Ko arnisi pen ne pini hem arjulongle ma, ne pini rengka hem dak bia do pu arnisi pen long hang kam hang seram thap ya le ya. Ma arnisi pen dam non non seng le pen lo ne thom. Ipli bak do pu. Dam le. Pini ta chokang lingsi, hor ok chokang lingsi vanglo. Hem dai dam bu. Pini ke pai dalo ne ta dam nangkoklo. La ta pini ve ta nangkhai nangkhang dunlo he. Party pini lahai so jan man chodun tha ya le ya. Ta lapu cholo bo. Nane ke, pai dalo ne ta. Nane ke achi keding party longlelo bo. Weh, ko. Longle ti ko. Achu ding. Ta nong lam tu ka be. Arnisi bia along do. Inut arso he. Oh, ko. Arje ta keme. Hoi kali ho. Te cholo. Anke han ketun dun, ok kebak dun ma, oi. Pu ma chingki alongle. Oh, ko. Ini kejang je ni. Na, oi lo nende. Jire te ne number ta la, jirpi atum along. Chohang nu long, jira me yo. Arso ta ta ne pu, ne matha te ne. Ne nang dog ya so nang nat ko ke. Anke nang abang ke? Ne abang ke, ne ta ning dog ulu di ko same chingki lo ahok ave ma ne ta arso anta kola he dali. Kola li di ko. Kola he dali. Ko ne thang ko ho. Ne lo ne korjang do. Anta so korjang ke di. Nang pen chelonpi bonta angmung avedet di ko. Ko. Angmung tu nai pulo. Pune nang pen chelonpi ki. Alo, so ke angmung ave ko. Kali nomor arso ke angmung ang bang chai ko. Ih, kali angmung dar so nang ne ko. Hei ko. Ih, me ko pi ne pi nomor ke angmung, angmung dar arso ke. Chiplang pilo ke angmung kedor so nang pu. Ne ko nang, lombor nang dolo ne long ho. Hei ko ne ne angmung. Hei ko nang, hola, hola dak Adivasi pi chohang rong ko ante, la-an pulote. Adivasi pi ta dopik ko ning si hangdet dalo. Ne phan si ning dokdet det. Alo. Mi api do, non long ke. Ko. Non te nang dak ke. Yo. Lombor ingram ong si nang chelang ti ko. Pan abang avedetlo. Damang monte hem ma damde lang ma ko na. Damang da. Damde da. Lombor ta ingram piklo ti ko. Nang nom lon thangkang te, nang cheram rong te. Tu ne robor da art. Chuning ke he. Nang thenlo mo laso robor chelang amde pila ne ta koson buni ho. Cheram cheram he. Mo hodak ta pan thura pen na. Ne long na pan no. La kale ne hajira pide ko-an ma yo. Ne long kedo. Cholo ti ko lahai ke. Ne ta kepan ni laso nang thaklo. Solo kori nangtum ta achu keding longdunlo ma, inut ba? Lon de. Ai, ko nangtum ta non ta cholong thek ong bilang ma. Mo ke ne son kori non ta piso nik de na ho. Mo chiri ba kap jinu. Longle re ka, long, long. Amonit si kelang lo arm. Yo, he. Tovar mesen lo, ekdom puta ho. Korjang nang ju chiting lap lap ho nangtum. Thekdunlong ma, theklongle ma. Theklong. Tapi bang, tadi kan bahasa thikdun ma sabo nangtum. Mo ke nangtum ta sar palam the son choi kejoi lokpo choi. Chingchoi che akurak joi pu pu. Mo ke, mo an ke sar piso en rong pote kosonlo nang somar bikhrai po nangtum chibong top te ima. Lasi chingdung sirarang no. Ba korli, nangtum kopisi chetong chom le chingvai re lo ho. Itum mana nangthan pon ta ho. Ini halam kan. Ini kechok akam nangthan pon ta ho. Ko, itum ke pulo yo. Po ke chethan nangkok lo yo. Lasi netum mana nangthan pon tha pulo, nangtum ke chethan na leke. Pi mani kole lapu nangtum ba sak don re. He kole. Dah. Sik sa se mani ko. Pi mani kami sak he. Hoi kole ndo. Kali mati ko. Sik sa se netum ke. Bukan kopisi, nangtum kopisi chetong chom ma. Oh. Nang singkar unchot. Ade la ana arjuno ma. Netum chethan lo ja jar alam, nangtum chethan bom vang bomlo mati ko isi avelo mati. He kole. Dah, ko chingkir ta levelo, chingkir ta levelo, hai mane pe. Ai, ko lapu. Oi. Oi, sang tha. Sang tha kole. Oi, sang tha. Ardi ma. Sang tha, sang tha. Kole, sang tha. Kole. Hala tum rang thayu. Gidi bira hang tha. Arlo elo kole. Mo pen rang tha. Ave pum rang tha si them ko nangtum. Nangphu nangtum. Ha? Mo pen rang tha tum puji nai bo. Itum ave tum yang kidem ko. Pi nangtum an beri start nangtum ha. Bui elo tiga na. Dah. Ya. Mo him tha. Ba kali yang hilang dulu ta, nangtum lang dulu ta levelo. Bek ko bip tan le. Ave ta avelo ko. Cholo dama. Ang hilang lo biko. Kori. To dai ni phrong sinang bo. Pen lo kali kedam ta. Ni te keng harjak ong. Aiya. Kosonlo nangtum ke non along ke pisi klem rinti bomlo kali. Ha, klem lo yo. Dopang tarlo. Kalilo lapu kalilo ne along chelang rong o. Ne lapu isi contract hangdun bom la klem rong ne. Amonit si ne kelong athai avelo contract kelong alo. Lama tik lo bon hem ta dore ta levelo ke. Anjo chot do chot. Kolo, nangtum a phone number nangtekang ta chenam tang. Mo pina pina bik ke chetong tu chede pulo. Ta non hapta isi hini pen he. Ano ta? Non ke anta phone tuan me mirpong dikang ko. To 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 anta. To to. So. Hello. Pu amat ko pamu atum nong chehang dun ne. Ninte ning yang ye hoi le. Ni ta ko. Ang do nang dun dun nang ta. Kechokche ke ili lipo. Lam nang ta nampo pi pe ko angthin langno to. Angthin langno dak. Latum ta do berde ko. Lalo, lalo, lalo. Damang dah. Do bom, do me bom kali. Dah. Mo ne kunang call po dei. Dah, tung e pu. Ne longdun tha. Tam tha dei bhai. Dei ko angkur pen dei ko. Hey, ko ne pan ke thek. Mana king na um. Oh, sa latum kam klem dok lo. Ne pinuan thana matik lo. Opnu, opnu. Oi, ko. Salah kiri kiri. Sapi nang patrik pajak pajak pugi ko thurok jong le yu. Kopilo, nang ha, nang. Par mesti muni tum he. Oh. Sai ka klem lo ko bon. Ni pi lang dam. Konat lo? Par mesti dim he, tum lo chetong dim he. Oh, latum lason di to, dan ini thau. Dan ini rang, than pakan. Kopilo keklem latum? Ali par mesti thimai bom lam latum hani he. Oh. Pan long lo bon latum. Oh. Masih kopi, kopi ma klem ni. Thalang, thalang, thalang. Kopusi halaso amonit ta kekroidun lo ko, nephan chu poisa ning nangpi pelang le. Salam lo, ira matha det lo. Pen ne abidi vi metik lo latum aphan lo. Lapu metik lo ong. Latum aphan eson bak abidi klem metik lo. Chuning pen ta nephan ta hidi ali kechep anam ta nangpi pelang. Non an ke ningkan isi kechok thulo. Non ta nangchipi pelang. Rong isi aphan ta kathu ke-ong si amonit ta langno dak lo le. Somni lason si chomatha rong di. Nangtum ta he, kelang charidun bom ta latum ha. Kopisi keklem ma, kopisi kedam ma. Bang aphan thuri piklo laso amonit lasi son bak abidi klem nangtum. Dei. Da, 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 choklo da. Kethang re nanglo da ke, mo bang arjulong pok pok lo. Da. Oh, da. Mo bang arjulong lo, sai ko liya ta. Da. Pemoni sang rek la ha. Ihong pun la da. Apor dolo mati chong sang rek la. Neta. Aho, abi, sisang neta. Dam, jing jing ate. Dam, neta. Sini ambil bon. Apor dolo po damji po. Penap than pame kapo. Ya, vang thurong po. Oh, kangram re kangram adim ta. Thu, thu. Ningkan ko-an noi panpe ne laso adim ho. Pu mat kangram le kangram. Oh, pada dolo. Cholo, pini la-an ta bang adim. Bang poisa pipe dede ko pule neta. Kan chokle monit ke yo. Cholo, amo ke jeng lo ke yo. Ampo anang chirjin lo, pada dolo. Ba, coaching lapen lo ho. Eh, ko, ke di ngam pan pidam yo. Monit la-an le chethan sai pen ko pu mat. Dam vang tho, sang tha. Dam tha yo. Kove kova chopri sina ha. Lak lo ko, ana kan sir lo ko, lang dap jalo pini ke. Nang dola phin tho tho. Lak jini. Ho, ko. Chon tha ko. To. Chelap lo, kuli nung ke. Itum ke kichur dor lo. Wah, kuli, klo po yang peret ma jir. Po kuli lilo pan eh, kuli. Eh, tum ta. Kubang ke na beli ko yur. Nang ke hala Mukesh adim si kepan non pa coaching. Umti ko nithom lo pan pidam yo. Arnisi abang ke pulo pan rapet mat. Nini abang yo theklongle amonit aphanta koson ni bang ne chethan hur pen amonit aphanta ko. Ching, laso Mukesh along kepan un ke poisa nangpipedet te. Oi tiko, son ni yo. Alam ho kave ukul lagi. Chinine pinlo. Ne ta kephut tang abang lo. Ne ta pat chuning isi. Achiri kecho-en pan pilo. Achitim anang pilo, achitim nangpipedet. Non nangpipe yo. Klem e, klemdetlo ko, kam ke yo. Jirpo pu ke laso lima tiko. Alam ho kalang, kalang lo. Pachuning ke lata, hidi ali chep no ta ho, laphan poisa pipedet ke. Ko, son puni ko. Pasi nang ta. Ahok pe. Alam ke, an ahok en uri so arleng aphan ke. Ka poisa ke do-o sita thek. Sitame monit aphan thuki abang ke chethan si nangne laso arleng aphan ke. Keklem dun pusitame amonit aphan arju pametha kali pulo tangte aphrang pen tangka abang en lamo. Pu mati lo bon ko. Sabso ve pi pan pi chiri hini lo ko yo. Nithom an lo. Itum aphan ason pulo ko. Solam lo tiko. Hem ta kedo-o abang ta kali. Kali tiko kam chuklem ti kereng mati ke. Longle ko ne ke la keklem an ke. Jakong men tang an chot atum mati. Lapu kalilo. Nang ne longle kam jam nang cherap pon rong. Latum ke ne longle nang cherap pon yo. So mene han akhau tu. Isi a contract longdunlo. Aso sa he. Thi oi kali. Nang longle nang cherap pon rong. Long an sitame ithak krai na. Jongsi itum along chelang non ni vek pulote ne office pu nang call pipo. Nang men nangpatha pon chokpo kada. Contract lo. Tangka abang ke ne kipi tanglo. Tanglo. To. Ne, non mane nang call pipo. Oh, hello. Oh, sir. Oh, neli ho. Partnership pen alam apot he. Neli partnership non inut akimi chiri thu. Hala aphan ta amen abang thapon ik thotpo pulo. Lasi bang phli lo. Kadokave pen. Si mo long on atangka pusitame nelitum bang phli si chethakpo labang ke. Chok, chok sa. Dei, ante ha. Call lo ni. Lasi. Oh, to. Sen lo ko choro lo. Mo chiklo lom pen itum pangcheng na. Laso contract ba. Te kuli non ke neta jo kam elak pen jat pen kangchir mo nang khobor nang birta bom moi. Ni han ta de. Da, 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 da. An. Pini chodam lang ho. An chir dogi ho. Den te ho. Oi, to, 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 ba mai de de ko. Oh, kali, non ke mahang klar bong lo. So Mukesh abang aphan kethu ke-ong, kethu ke-ong. Itum le durek the sang thilo. Pajok dun. La ching aphan pajok dun thek chit lo. Ining arong lo. Ma kali ma komarli. Kalang. Athe itum ik akimi aphansi kematha dun ko. Irong arat atum mesen choklem chodam me phone nangji itum matha dun mati. Bang aphan tiki ret ke chokche mati di. Kalang. Chinipo ke lata. Te nungve ke horok chunai bo komarli. Kap, kap, kalati. Horok churong. Da, ante. Isi chidam sinang nungve party aphan. Da. Nungve ke. Lagi alam do. De, kedam lo de, oh. De, ha. Party lo nungve ke.